cahaya terang menyinari hidupku, sesejuk embun-embun di pagi hari, kembali saat di dunia ini. Orang susah aja. Susah di dalam bercinta, pernah merasa kebahagiaan. Bukan ku tak sudi membalas cintamu, aku takut nanti kau menderita. Ku orang susah. Rana, suruh happy.
Itu tadi pemenang bonus kedua. Kita berlanjut ke pemenang bonus ketiga dengan nominal Rp450.000 kepada Bapak Muhammad Izar. Kami persilakan untuk menyumbangkan Ya, buat kepada Bapak kesayangannya. Kepala Desa dulu kami persilakan selaku pemenang bonus ketiga. Ya, kami informasikan kepada host musik bagi penggemar jangan naik bergoyang di atas pentas karena panggung kita tidak memungkinkan. Terima kasih. Ya, kembali kami informasikan kepada rekan-rekan, mohon kursinya diduduki saja, jangan diinjak. Terima kasih.